Hinorhon mara Covid-19 na masa nuaeng, diorai pamarenta do asa unang mulak angka pangarato tu hutana be. Di masa libur Hari Raya Idul Fitri taon andorang sian tanggal 6 sahat tu tanggal 17 na naeng ro. Aturan on tong do dipadalan di Simalungun, jala dipangido do tu saluhut PNS di Pemkab Simalungun asa unang mulak tu huta. Jala ndang laho mardalan i tu luat na asing saleleng masa libur. Hatorangan on dipasahat Sekretaris Daerah Kabupaten Simalungun, Amang Mixnon Andreas Simamora, di ari Selasa tanggal 11 na salpu. Didok nasida naeng ma nian parsidohot PNS di Pemkab Simalungun padalan aturan sian pamarenta, asa unang be sai martamba-tamba angka jolma na hona Covid-19. Untuk ASN, sebagaimana arahan dari pemerintah pusat, demi untuk mencegah atau menanggulangi penyebaran virus Covid ini, untuk ASN dilarang mudik, dilarang mudik. Memang mudik ini kegiatan yang sangat dinantikan, tapi sebagaimana bahasa dari Ketua BPBD Pusat, Bapak Doni Mardano, yang menyebutkan, "Tahan kerinduanmu, tahan kerinduanmu." Mungkin demikian juga kepada ASN dihimbau, "Tahan kerinduan untuk pulang mudik." Namun kita sudah surat edaran untuk ASN Kabupaten Simalungun. Walaupun memang di Simalungun ini sepertinya kalau mudik pun hanya antar kecamatan yang sekarang ini sebagian besar sudah zona hijau. Kami cuma mengatakan kalau keluar daerah Simalungun itu kami larang. Jala tu saluhut PNS na mulak tu hutana manang marmeami tu luat na asing di masa ni libur on, dibaen pamarenta do uhum surat peringatan tu PNS na so padalan aturan i. Sian Simalungun, Toba TV mambaritahon.